manúic íbaré Allaye jahannamot dibo buli Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan der. Gumot no deikké de yían deikké buli hoón. Kiyólla? Dóro masalan, tuñí zodi aáiyoré, uggúa manúic e zomanar ibáye aáiyoré eén hoódde óile, fólana manúic uwá endilla hotá ekkán hoiyé yían aññí no hoóide óile, añáttu guccá óibar hók asé né? Aññí no hoóide hotá ekkán tui hoiyé buli kiyá hobi yían no hoiyúm aññí? Gúmor mazé dahá diba honna? Allah né? Becók Allah gúmot dahá dibo no? Toi tuñí no deikó de cis yían deikké buli hoiyé de yían Allar uore ekkán elzam, misá hotá ekkán tulí diyé fán no? Hétolla manúic íbar uore bicí boro azab, jahannamot. Jahannamot dibo, azabó dibo. Ki azab? Semai ekkán gosá dibo. Semai Allah keén goittám, ya Allah, hoóde uggúa girá maitté. Girá maijjé óile neeli faribí. Semai ekkán girá mari fare né? Ó neelibar moza faiyé dé uwá. 1 lak tiañ dile 2 lak tiañ laf dim buli hoiyé dé uwá, hétolla 10 miliyon lagai diyé. Laf bicí faiyé dé hétolla. E yá yó neelibar uggúa laf faiyé dé, girá zibá maribá báñge, zibá girá maribá báñge. Girá asóle keéngorí maribí? Hétolla ó báiyain ól, duniyair mazé hodún maincóre jonnot dibo buli hoi bocarot diyé, ar hodún maincóre jahannam dibo hoiyére boyan diyé. Héçe bútore hofif cis buzódde honnán, gúmot no deikó de yían deikké buli hoiyé de yían. Híba zalem thóre. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. Zodi íbaye maincóre eén hoódde óile, añáre Allaye nobi banaiyé, rosul banaiyé, tar uore kessú no aiyé. Ezzone hoódde aññí boiddo. Malec, onora guccá noói. Hondilla boiddo? Hoódde gúmor mazé añáre hone aiyóre hoiyé dé tui boiddo. Gúmor mazé ki hodún cíkai, gúmot faiyí dé aññí. Maincóre hoói fare né, hoódde maincóre hoói no fare. Keéngorí zaribi dé, muki ai zariyum dé. Maincór biccác hondilla, e Kuran, 30 fara Kuranoré biccác nogorí, ite gúmot ki deikké dé eén hoói tariyó, zere sira dóijje goi. Hoódde añáre ite dúka diyé. Ite dúka diyé dé náki, náki tuñí dúka diyó dé tuáñr nofsóre. Yó, ki akol yían hañáre keraiye diyó dé né, udár diyó dé né, keén diyó dé, tuáñre Allaye akol diyé dé, hoçé estemal goijjó dé? Ki deikké dé gúmot? Hoódde gúmor mazé ki cis faiyé né híbaye? Cis íin loiyére zarile manúic bóle gom ói zabe. Zarile keéngorí zara foré, galor bútore bútore zara de. Faiyé hoçé? Gúmot. Hoddin baade aññí nobi hoiyé, yían hoibo, Allah, Allah, muckil. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. Nobir zobanat duwá maincé héndilla nobuwot dawa goijjé. Uggúa Musailamatul Kazzab. Musailama Kazzab nam táki tar fúañti. More fán, moronor baade kiyamot bór fán zetodin zobinot musolman asé, hétodin Musailama al Kazzab. Kazzab ite táki, ói Kazzabe. E Kazzabe ite táki. Ar uggúa Al Aswadul Ansi. Yomonor mazé nobir ahéri zobanat Rosul sallallahu alaihi wasallam wofat óiye, ite nobuwot dawa gorí félaiye. Ar uggúa moloi sáf, Al Mukhtar ibn Ubaid As-Saqafi. Ite moloi foila. Itar hálot dan só tuáñra. Mukhtare keéngoríyaré maincóre bíraiyé só. Maincóre waz dua goittó zoban tákkil, macá Allah alé. Hotá hoói zane, hotá hoilé rastar maze bazar goródde maincé bazar asóttu eri eri tar waz fúne de héndilla, héndilla moloi. Nuwas foitto tíyaile mosjid bon gorí félai de, amen hoi nela dile to nuwas nofúra de héndilla nuwas. Toi maincóre mataiyóre hoódde, ó manúic ól, tuáñrar bútore lou asé de ín ki faní ói giyé de, náki tuáñra ar zonor fecáb boni giyé goi de, keén óiye de? Maincé hoódde keén óiye, moloi sáb, tui ettór hotá ká hoór aijjó? Hozorot Husain rodiyallahu anhu tair hún Karbala moidanor mazé siçi felaiyé, tuáñra eçé gúm keéngorí zai faror? Hoilla keéngorí uiththé holla, cíngori no uçé ela. Keén goittám? Hoódde añí Muktar gúm zai no farir. Husaine añálloi dola ór gadi hanedde. Kesas loibálla Allar torfóttu Husainoré añár hañsé de feçáiye de, hétolla añáre yót aiyóre boyan diyé de. Añí tuáñra beggúnoré albeda gorí felaidde, cúri de felaidde, salam de felaidde. Ó bái, edor bála bura maf gorí diyo. Añí Erak zair Husainor bodola loibálla. Kalam, ahla kalam. Maincé hoódde tuñí ekzone, ekzone, ite boro peluwan dekkíl, Al Muktar. Añí ekzone, maincé hoódde Allah, zeddé niki Hozorot Husainor bodola loo forer. Husain óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamor nati. Tóile añára nuáz no foridde maliyan así, córab háidde maliyan así, tó nobir natilla añára yó kúndoinna así. Zaite háliga neile, ite háliga zoinna, tai targa de no zaito ni. Manúic mazé erika albeda gorí ar tato háliga za forer. Uslub, duniyar mazé beggún hotár uore. Hotá ze di zainne tar hotá beggún. Jamaat uggúa gorí giyói Erak Córifor mazé. Zobordós lorai. Hálloi. Ze niki Erakor mazé amir tákkil, Banu Umayyar douror mazé ze amiror amor loiyaré Hozorot Husainoré cóhid goijjé. Honnúa? Ubaidullah ibnu Ziyad. E Ubaidullah ibnu Ziyadoré añçi holla ze dorbarot hókum goittó, hókumot goittó, hókumotor dhebalor mazé thaki diyé. Muktar, lorai mazé bicí doro. Manúic dekí doro giyói. Muktare hoiyé dé, Ubaidullare honíkiye lot faile eri di félaiba. Añáre Husaine aiyóre haniyóre bisar diyé, añí loiyum dé bisar. Husainor bisar ar honíkiye loile, tuáñra zindigi bór maf gorí nodiyum. Maincé hoódde, yá Muktar, tuñí moloi diyan hoi fari añára. Tuñí lorai gorí zano dé, endilla peluwan din añára hoi no fari. Tóile hoódde, yá Husainottu golot óiye, añáre hoiyé giyé diyan. Yá añáttu golot óiye. Tuáñra dohól noiddo. Taiyib. Zeddé niki Husaine bisar diyé hoór, eçé añára ki goríyum? Moidanor mazé Ubaidullah loiyaré, Muktar loiyaré. Ek saát no lage, Ubaidullah teluwar hoçé, át hoçé, holla hoçé. Holla híba loiyaré zeddé niki dorbarot goille fulicor beggún dai. Dhebalor mazé thaki diyé. Yá ki hoór? Manúic doro giyói. Nizam mari táki nicáb boiccí. Hotún baze holla tuli hoódde, e no maittó, zoli zaiba goi. Kailla aiccó. Husain aiyér. Husain aiccé. Kailla aiccé ar hoódde, Hozorot Husaine añáre bocárot diyé dé, añí Imam Mahdi e zobanar, Banu Umayyar doulot báñgibálla. Imam Mahdi buli hoi beggúne baiyot gorí félaiyé. E háfta no za, nobuwot dawa gorí félaiyé, Erakor manúic beggúne iman loi ainné. Kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zagat Muhammad loi félai Mukhtar bin Ubaidillah Rasulullah hoi félai, nauzubillahi min zalik. Ó baf le, tor musibot. Dekkónen, aslan Muktare zadde eçe nobuwotolla no. Muktare hoódde añáttu endilla meherban añí, añí edún larái gorí zani. Añáre ki honíkiye honó zagat dam no der. Añár dam añí loi fariyum. En hoi zaiyéne, héçe hole hole hame bendilla ói giyé de. Étolla hodún manúic loitte ítarare át diyó. Íte zai Mukhtar bin Ubaid as-Saqafi íte ókkuwar nobuwot dawa gorí félaiye, Erakor maincé tar uore baiyot gorí félai iman loi ainné. Hozorot Abdullah ibne Zubaire Makkattu bái Musabore fouj loiyaré de feçai. Musabore hoiyé de, "Ó Musab, tui noóile e Mukhtarore honíkiye hótom gorí no faribó." Zobordos lorai. Erakor mazé Musabe Mukhtarore seder beder gorí félaiye. Mukhtare ki goijjé só? Hozorot An-Nafsu Zakiya. Nafsu Zakiya hoóde íba honnúa hoi faro né? Hozorot Muhammad. Har fua? Hasanor fua. Hon Hasan? Rosul sallallahu alaihi wasallamor nati Hasan. Muhammad ibn Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Lokob tákkil de An-Nafsu Zakiya. Maincé hoiyé de An-Nafsu Zakiya, ibá no Imam Mahdi, e Mukhtar, tuñí hontú Imam Mahdi óiyo? Toi Imam Mahdiye hoódde, Muktare hoódde, añáre Allaye hoiyé dé, añár zobanar mazé zibá niki Imam Mahdi aibó, hítare teluwar loiyaré kuf maitto hoiyé. Zodi haça giyé dé óile, íte Imam Mahdi nofúra giyé. Zodi haça no za dé óile, íte Imam Mahdi. Tóile ibá bade ektibar ar nái, maincé yián biccác ói zaiyé. Yá billá Muhammad ibn al Hasan fool óiye niki, ó zaiyóre añáre kuf mari sain hoibólla. Pakistánor mazé gór ekkán asé, gór yíanor mazé gólile héntu Baitullah sai fare. Onora fúinno né gór yíanor kissá? Hár insáne Pakistánot gór yíanot gólile Baitullah deikkós né? Deikkí. Manúic beggúnor hoibá añí Baitullah deikkí. Kiyólla deikké dé Baitullah? Gólibar cómot dorozar mazé ki dhoóñsa ki diyé? Hoitám né náki nohoiyúm? Corom lagedde hoité. Lekin añí ar dhilla gorí hoi na. Híte ar dhilla gorí no hoó. Híte alatul gujja dóri hoiyé né, añí beha gorí zai na. Hoódde baf sára fuainde no dekíbo. Oinno maincé dekíbo. Baf wala fuainde dekíbo, baf sára fuainde no dekíbo. Baf sára to no hoité, gujja dóri hoiyé dhairek. Toi honó uggwá manúic gólibar cómot yián foijjé dé óile, íte no deké hoilé íte ki óiye? Toi ya billah, hada min fadi yuhit ala nafsihi hadihi tuhma. Deikkós né? Deikkí, wallahi deikkí, hér morzu gorí hoódde deikkí, íte hér morzu hoiyé dé yián Bormar ikká óiye ar hoódde. Ki goríbo ar? Íte endilla hol banaiyé dé, Muktare hótom goríbolla. Allaye hoódde añáráre, ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء. Tar uore kessú nazil no, gallin bana. ومن قال سأنزل مثل ما ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. Ar hodún maincé dawa goijjé dé, zendilla niki nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame Kuran Córif aní faijjé, añí aní fariyum. Uggwá maincé héntu lekíto, katib al-wahi. Kuran lekíto dé Abdullah ibnu Saad ibnu Abi Sarh. Nobiye azizan hakiman hoilé dé gofuran rahiman lekíto. Nobiye hoó hoó aiyóre dé ekkán lekí dito. Toi bite uggwá ar uggwá manúic, الفيل ما الفيل، وما أدراك ما الفيل، الفيل له خرطوم طويل. Íte sura uggwá nazil gorí félaiye Kuranottú. والسماء ذات البروج. Íte hoódde والنساء ذوات الفروج. Ar ham furai giyé dé né? Ar kessú nái. Ar honó hotá nái. الضفدع ما الضفدع. E hín diyaré manúic fool gorér. Ín maincé biccác ók azar. ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. Bal honókiye Kuranor dóilla gorí nazil gorí nofaribó. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت. Ya Allah. Forane tha maredde októr mazé zalem manúic ól, kafer manúic ól, munafek manúic ól, firistaye foran loito aiccé. Hálottún Allaye hoódde, ولو ترى